Reit a gain, da chi'n iawn y cyffroes eto heddiw achos da ni'n gwneud sesiwn llwyr aerobic heblaw am yr un ola, felly lot o symud yn gyflym heddiw, felly paratowch, iawn? Nawn ni ddechrau. Felly weithiau, da ni'n marcio, ond heddiw, dwi actually isio i chi jogio fel ma reit, felly pwmpio'r breichiau a codi'r traed yn neis ac yn gyflym. Iawn, ar ôl 3. 1, 2, 3, ewch. Dyma ni, rhedeg yn gyflym yn y gadar. Cofiwch meddio'r stimog i ddefnyddio, wel, dyna sydd ni'n codi'r coesau da. Da ni'n ddefnyddio'r abs. Barod, 3 eiliad, 2 ag 1. Gwych, da iawn. Reit, cofiwch gael digon o ocsigen mewn i'ch corff chi. Rwan, dwi eisiau chi yrru fyny o'r squat a paffio, ag lawr, iawn. Da ni'n mynd 8 o'r ein. Ydych chi'n barod? Sgwydda nos, stimog yn dyn. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, a lawr a ni. 1, 2, 3, 4, lawr a ni, da iawn. Dyna ni. Da iawn, 4 arall os gwelwch yn dda. 1, 2, 3, 4. Da iawn, jyst 2 arall os gwelwch yn dda. A fyny, punch. Oh, lovely. Reita, rwan, da ni'n gwneud cyffwrdd y garddwn, ond da ni'n gwneud o'n gyflym, felly da ni'n mynd fel yma, lot o control iawn. Dwi'n eisiau bod yn llipa, lot o dyndra yn y corff. Barod, 3, 2, 1. Dyna ni, y mesur mor isel da chi'n gallu. Cofiwch cefn yn dyn, stimog yn dyn. Dyna beth sy'n gwahardd i chi roi anaf i'ch hun, bod popeth yn cael ei gadw'n dyn. Barod, 3 eiliad. 2 ag 1. Gwych, da iawn chi. Reit, da ni'n mynd i orffen y sesiwn rwan, achos mi o'n un bach anodd. Dwi eisiau 2 ymdrech, reit? Da ni'n mynd i wneud plank. Da chi'n cofio gwneud plank lle da ni fel yma, coesau allan. Da ni'n gwneud plank ffordd yma rwan, fi'n gwynebu chi. Felly daliwch maen i'r gadar, a be dwi eisiau chi wneud ydy, just codi y penol fel yma, reit? Da ni ddal hwnna am 8 eiliad, dod lawr a wedyn dala am 8 eiliad arall. Ydych chi'n barod? Sgwydda nôl, 3, 2, 1, gwthio fyny, 1, 2, 3, 4, 5, gwasgu'r penol, 6, 7 ag 8. Da iawn chi. Does yma lot mor uchel fe chi'n dod tro cyntaf. Tro cyntaf da ni'n gwneud ydy hyn. Felly, just codwch dipyn bach, iawn. Tro nesaf, mwy. 3, 2, 1. Dyma fo, ymarfer ola, gwthio fyny. Ymdrech ola, un mawr, come on, gwthio'r penol fyny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gwasgu'r penol, ag i lawr. Dyna ni, da iawn chi. Eitha jazzy yr exercise yna, tydi, bach yn wahanol, ond dyna ni, mae'n rhaid trio does. Da iawn, welwch chi wrthnos nesaf. Hwyl!